224 va adelante. Steven Westreicher le sigue. Este piloto Rebollar sabe lo que hace, lo está midiendo. Míralo, obsérvalo. Va, se va adelante Steven Westreicher. Ahí está la organización. Steven adelante, Rebollar segundo. Steven Westreicher adelante. Con ese corteo de pistones. A partir de las 3 de la tarde, bien almorzadito. Y no te olvides de traer plata. Ya está listo, gracias. Seguimos con los pilotos. Estos monstruos. Rebollar más adelante. Steven Westreicher primero. Nuestro piloto de Huancayo va tercero. Ahí estamos con esta competencia. Seguimos. MX especiales. Steven Westreicher con la 200. Y cerquita. Ahí está. Salvatierra en tercer lugar con el número 2. Salvatierra. De 10.000 soles en esta clasificación. Y después de esta vuelta se viene el sorteo. Un par de guantes abdominales, un par de patines, con todo
espesor de cerveza. ¿Dónde está mi espesor de cerveza? Chaco, Chaco. ¿Dónde está la botella, Chaco? Vamos, sírveme, papi. Ahí está el dron, señores. El dron está llevando las mejores imágenes el día de hoy. Gracias a los pilotos, hoy descansan. Hoy la pasan súper bien. Ahí está la cuatrimoto también, así, ¿ah? Ya viene la grandes premios, grandes espectáculos en este escenario a partir de las 3 de la tarde. No te olvides de traer su billetera. Vamos a tener los comentarios. ¿Dónde está mi comentarista? Steven Mostreche, ¡wow! ¿Qué tal el espectáculo? Son los celulares, Regala de los aplausos, señores, a Cristo del piloto de Villarrica. Ok, nos vamos al sorteo. Vamos a sortear, señores, los guantes.